Mei Trompet vun Max Barack. Uf der ganze Herrgottswelt, wo mer Musik macht un kennt, gibt's kä äänzig Instrument, des mer halb so gut nur gfallt wie mei aldi Klapptrompet. Geige, Bratsche, Kunterbäss, Violincell, gehe mer weg. Des is Holz, des is kä Blech. Un was is dann alles des gege mei Trompetel do? Fleet un Hobo, liewer Gott, des Gequieks, die Klarinett is e Peif wie's Flascholett. Un dann gar noch des Fagott, pfui Deiwel, sag ich nur. Un des englisch Horn, des klingt so kurios un iwwerzwerch, grad so, wie wann in de Kerch unsern Dorfschulmeeschter singt mit re rechte Schnuppenas. Die Posaun, die ging jo noch. Awwer wann mer's Blose sieht, wie der Kerl dra zieht un zieht, grad wie an re Säg, do dra finn ich halt aa nix Schänes. All minanner sin se nix, eens allee, es Bumbadong, nemm ich aus. Des hot doch Ton, gsund un kräftig, kä Gequieks wie des annere Lumpezeich. Awwer an mei Klapptrompet derf's halt doch net hie. Des is es Schänscht vun alle, s is gewiss. Mei Trompet is halt mei Fred, s is es schänschte Instrument. Wär ich Musikdirigent, ich wisst, was ich mache tät. Weder Geig noch Klarinett oder sunscht e Instrument wär in meim Orcheschter drin. Nur Trompete. Sakrament, des misst prächtig sei. Denken eich, kä Gequieks un kä Gegeig, nur Trompete. Domit kennt mer de Welt was zeige. Hä?